tus tej me tub me nyuam, kaj ntug kawg tsis muaj tsev nyob, tsis muaj tej khaub ncaws. Tub nyab tsis yuav, tub nyab muab sau tawm tsev, tej khaub ncaws mus pov nram kev tag, mus khwv los es nqa los txog ntawm no, tsis muaj chaw rau. Tsis tas tus me nyuam li lawm, tu siab dua. Leej twg pom kuv, leej twg pom hlub kuv, kuv txom txom nyem tag npaum no, ua kom kuv tau hlub tag kiag mus. Tias lawv niam yuav niam ua hlwb tawg no lawm. Koj txwm ua kom koj hlwb tawg, tuaj tau noj koj li nyiaj los mas. Mus nyob ib lub tsev los them tsis tau, nrog tus nyob nrog tus nyob los luag muab luag nkaum tsev yuav li cas, sau kom kuv lub neej os. Mas es qhia lawv tias thaum ua cas lawv muab koj nco tawm lawm. Qhia lawv mas, qhia lawv tias los tus nyab hais tias niag laus niag tswv ntxhiab, niag qias neeg no luag cia li ntxub yus xwb os, luag muab tej me nyuam txwv, tej me xeeb ntxwv yus tu tu loj, lawv cia li txwv kom tej me nyuam ntxub yus. Yus muab tsis los kom txhob noj, yus muab los muab kab mob tsam ib ntsis me nyuam noj me nyuam mob, me nyuam tuag, me nyuam kis tau kab mob. Luag ua tau luag tsis pub yus noj li los luag noj luag, luag tsis hu yus li lawm. Luag txhob txwm ua kom yus tsis tau chaw nyob. Tu siab tshaj plaws li. Neeg txom nyem li kuv lawm ces tsis zoo ua neeg lawm na. Tej no yog kuv tej khaub ncaws kuv mus khaws nraum zoov los, nram qab tsib taug los. Tu siab tshaj plaws na, laus lawm ces yus yeej zoo npaum li cas los lawv yeej xav kom yus tawm xwb na, lawv yeej ntxub tsis ntsia yus kiag li ntag. Qhia lawv tias lawv muab koj liaj hauv txaij tej ntawd thiab mas, es lawv tsis pub koj tawm los. Qhia tej ntawd thiab mas. Txiv nyob los lawv muab yus liaj kiag los tom txaj tias tsam yus kis kab mob rau lawv tej me nyuam. Los mus nyob tom txaj mus nyob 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 los luag twb tsis pub yus tawm los li. Ib hnub lawv muab nyuam qhauv kua dis me me, ua ib txhais tes los rau yus noj. Nyob nyob tsis tau thiaj li tawm mus xyuas tej ntxhais los lawv tias mus li ntawd mas lawv muab ncaws kom tawm mus xwb, lawv tsis pub los li lawm. Niag Mos Lis, koj mus es koj mus kom koj tuag koj txhob los. Koj tsis yog kuv niam, koj mus, koj ob txhais ko taw tawm sab nraud lawm ces koj mus koj tsis txhob los, yog koj tseem nam qee rov los kuv lub tsev na, thiab mas koj los koj yuav mob koj yuav tuag niag Mos Lis. Qhia tej kev lawv ua lim hiam yus. Lawv ua lim hiam rau kuv, lawv ntxub kuv, lawv ci tej tug niag xam nyuj xam npua los nce puab los lawv tsis pub neeg mus noj li. Qhia lawv tias niag nyab ntawd phem mus cas es muab yus tsim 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 tsom ua yus nyob tsis tau li na. Es yus twb them tsev thiab ne, koj lub npe twb nyob hauv thiab ne, ua cas lawv kam maj muab koj laij tawm na. Lub tsev los yog sawv daws tsheb khuav dem, sawv daws yuav, nim no sawv daws muaj npe yuav tib si. Xam maj pheej ntxub kuv es kom kuv tawm li os, kuv twb tsis txhaum dab tsi los yeej ua kom kuv tawm plaws muab kuv ncaws tawm li na. Hais li no rau nej paub, kuv yeej zoo tshaj plaws, kuv tsis cem lawv, tsis txib lawv, tsis hais lawv dab tsi li, lawv yeej pheej ua kom kuv tawm mus xwb os. Txwv tej me nyuam, yus hais los twb tsis teb os, yus mus yuav qhob noom los los me nyuam twb tsis noj li. Tu siab tshaj plaws ntiaj teb. Tawg tej me nyuam yau niam hais tias tej me nyuam noj tej me nyuam hlo, hnub yus tsis tau tej laus yuav pub yus noj cas yus twb tsis noj ib qho pem tab laj, ces cia yuav mus mam ua tsam yus tej me nyuam tsis tau noj no. Cas yus tej kev hlub lawv ntawd muab pov tseg puag nram qab ha. Lawv txiv hais tias koj niam nqhis dab tsi yuav noj no, kuv niam tias kuv noj tshuav kuv cov me nyuam kuv tsis noj. Ces kuv yuav mus coj mus ua rau tej me nyuam noj, tej me nyuam yuav hlob. Ua cas Los li no tsis muaj chaw nyob. Tu siab dhau lawm.